Wait, it's the kids next door? Libelanga. Kukumkhulu nomni nawe kaloku. The Holy Trinity. Anu. Hey, Enel kaloku. Sikwazi umlibala. Hey. Enel kaloku. Nina waka Enki. Enel kaloku. Sikwazi umlibala. Oh. Enel kaloku. Oh. Asikwazi umlibala man. Enel, we cannot forget him. He is the last born of Kings Anu, King of Kings Anu, King of the Anunnaki. He is the younger brother of Enki, the creator of the humans. Now, the issue upper E1. Enki did not want that the humans to be destroyed, but then Enlil yena befuna abantu bachabalise. Cause kaloku ebengafuna abantu bagqithele kule knowledge yovumba yona igolide. Sikhumbule, Enlil kaloku ngulo besithi bona abantu babenzele nje igold irunjwe yona beSouth Africa kwenzele igqitywe. After all ke ngoku esa story sisithatha kulaa ncwadi yaseBhayibhileni ka-Adam no-Eva, siyafumaniseka u-Adam ngaba bantu kuthiwa zii-humans. Ngabo u-Enlil ebefuna bangade bate kulaa mthi yona wena i-knowledge. Lo mthi we-knowledge basically xa siyicikita yona yilaa DNA yenze umntu akwazi ucinga njengoThixo. Enlil be-against loo nto, so ke ngoku waxabana nomkhulu wawo wakho u-Enki, umdali wabantu. So siyayibona apha esiXhoseni brother kaMveli Ingqangi umtyholi igama lakhe xa bembiza nguThixo wasemazulwini uyu-Enlil. U-Enlil kaloku umamakhe ngulona wasebukhosini, umamakhe nangu-Antu, tatakhe nangu-Anu. Yayiva ke ngoku, then ke ngoku nguyo kwi-hair xa ingekho yena uKing of Kings, uLord of Anu, Enlil uzawukhwela ke ngoku. That's why ke ngoku nangoku Enlil ephethe ilizwe ngoku. That's why nangoku Enlil nguye uThixo wasemoyeni ngoku. And u-physical, okay masibuyele kwesi story. Babebexabene boyi-two, kwakho i-Pyramid Wars. Have you ever heard of i-Pyramid Wars? It is the ones where Besilwa, Enki and Enlil, they had a fight, family against family. Did you know Kalahari Nesara is not natural? There was a nuclear warfare going on with the blacks about 10,000 years more and plus before any human had a knowledge of anything before.